Ok, bon dia tur hende. Awe nos ta bai tin un dia basta druk. E puntonan ta basta bon. Dus nos ta bai premira ku nos ta bai keda kla awe pa kuator dje tardi, korekto? Si. Yes. Mi nomber ta Rosa Rasmey y mi ocupacion ta mi ta director di housekeeping y recreation. Well, m'a cuminsa en berdad na 1995. Mi ta un di e charter team membersnan di Marriott, ta e opening team. M'a cuminsa como waitress. Einan mi a traha pa seis aña. Pero durante mi seis aña di trayectoria mi tabata yuda hopi na pool, beach, diferente otro departamentonan di food and beverage. Como hostess, cashier, room service, noem maar wat. Dus despues dje nan mi a move, mi a bai pa front desk agent pa un aña na Marriott Stellaris. Despues di esei mi a traha, mi a transfer pa concierge desk ku tabata un departamento ku a habri kompletamente nobo. Dus mi a yuda habri e departamento akinan pa set e op kompleto. Mi a traha einan komo un concierge agent pa tres aña. Despues dje nan mi a wòrdu ofresí pa tuma over e supervisory position pa e departamento, inkluyendo e bèlstand supervisor position pa Stellaris. Dus mi a kombiná esakinan, mi a hasi guest relations supervisor e ora ei pa Stellaris i mi tabata supervise e concierge desknan e ora ei ku a habri na Ocean Club i na Surf Club alabes. Despues di esei mi a bai bek na front office na Stellaris pa tres aña supervisor y despues di esei mi a bai housekeeping manager, assistant manager actually na Surf Club pa sinku aña. Despues di esei mi a bira front office manager akinan na Ocean Club pa nuebe aña y recientemente mi a transfer na december. Ta pasa mi a bira director di Housekeeping y Recreation pa Ocean Club. Si, no, Marriott tin un sistema hopi, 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 hopi amplio cu ta accessible pa tur trahador online. Bo, bo ta drenta at any time den bo mesun tempo liber, bo ta keda upgrade bo mes, bo por haya tur sorto di training cu bo por pensa. Di locual ta servicio, di leadership, di computer, di whatever cu bo por pensa bo por hacié. Y tambe nan ta financia bo anualmente un suma cu bo por haci uso di dje, anto haci cursonan afo tambe pa cover esey. Si bo ta gusta hospitality, mi lo bisa bo cu Marriott ta the place to be. Mescos cu ami, mi a cuminsa hopi yong. I m'a hasi tur mi trainingnan pa mi upgrade mi mes pa mi por yega awe unda ku mi ta. Bo ta haya hopi training actually mi mi mes ta un trainer pa NVW m'a certifica mi mes na Orlando ku mi ta train tur new hiresnan tambe ku ta drenta Marriott mi ta duna nan training pa nan inicia nan carera ku Marriott. Dus bo por hasi tur loke si bo ta propone bo mes esei. Kere mi, sky is the limit. Dus bo por ègt hasi hopi, hopi, hopi kos den tur sentido, pa tur tipo di posishon.